Jang jang khorok nai. Chengdi, hai. 9 bosor. 9 bosor complete. Acha. Hingke jotono sari kaham tei phai kaham. O nukhungni nini buma tei buphani bisingtwi nirokno jotono nokphani wngwi nirokno phai kaham janogo tei jotono sari kaham. Chwng bisi kwbang jora naiya. Birthday chwng twmani khaina nang hwnkhe chini mo kaisa hamari samani. Ayuk phayuk logwi ashirbad manwi borok kotor ba borok kaham wngnani chwng kaisa birthday bosor brum brum je palai palai haiphano chwng buma buphani naharmung omono je chwrairokno chwng kaham muchungo, kaham hamari mana muchungo ta. Khe bongso adirokno khoksa khoknwi khorosa khaiwi chwng borokni bagwi chwng birthday palaimani, palairwmani manwi chwng borokno hamjakmani omo kaisa hamjakmani mari. Tei bongsoni hamari manani bagwi chwng omo palai lai. Ani bwtwi mani ta. Aswk jora twi, tini jora twi Angelina 9 bosor complete wngkha. Tei je bosor aswk koloma lai phaimani bo hamari, Bhagwanni hamari, Kaitorni hamari, Ishwarni hamari manwi no bo tabuk jora twi kaham jora sogwi tongo. Hingkhe tei buma bupha bo haino, jate buma bupha wngwi bono kaham khe tisai tei phaimani bagwi, tei phainani bagwi borok bo Ishwarni hamari nango. Haini bagwi buma buphano bo haino chwng belai belai khe hambai ma rwo. Borokni nukhungo Kaitor hamari rwthwng, Bhagwan hamari rwthwng, jate borok teibo chini Angelinani bagwi samung kaham tangwi borokno kotor kotor khlathwng, omo chini swngmung tongnai. Tai belai khe hambai ma rwo je oro phainai rok, bukhuk bongso adi je phainai rok bo haino kaham khlaiwi chwng boni bagwi tini chwng yapha korogwi mai kwrak chagwi chwng bono ashirbad rwi tong lainai, jate bo teibo borok kolok kotor wngwi buma buphani ashirbad manwi, bongso adi ashirbad manwi, lekha kwrwng wngwi bo nukhungo chwngsa sa khlaiwi sijana tei chwng boni bagwi surilainai. Jate chwng Angelinani tini hinkhe 28 October na hai ble? 28 October. Tini ni achaimani din nalo boni. Hinkhe 9 bosor complete wngkha. Na hinkhe 9 bosor. Khaiya le. Suri, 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 mobile suri. Happy birthday to you. Naidi.